У Суворовському районі запрацювала виділена смуга для громадського транспорту. Нововведення з'явилося на Південній і Миколаївській дорогах. За графіком виділені смуги працюють на Миколаївській дорозі вранці з 7 до 11 ранку, на Південній та вулиці Отамана Головатого – цілодобово. І вже з'явилися перші скарги від водіїв на посилення заторів у час пік. Деякі автолюбителі вже порушують правила та їдуть по смузі, як і по тротуару. Сама реалізація цього проєкту розділена на етапи. Первый этап – это сегодня движение до ярмарочной площади. Конечно, сегодня не все жители были проинформированы, хотя изначально коммунальным предприятием СМЭП были заранее размещены информационные знаки. Тем не менее, если мы говорим о развитии города, то сегодня одним из самых главных акцентов и стратегии города является развитие общественного транспорта. Вы уже знаете, что аналогичный эксперимент и достаточно удачный был произведен на улице Ришелевской, и поэтому развитие и создание дополнительных полос общественного транспорта – это логическое продолжение той стратегии, которую мы делаем в городе.